Gopi nei hi, vannoi na pudoh a, mol le lhang na sem a jong, um jing sa Pathen, um jing ding Pathen nahi. Nangin mihem akisemna, kile kitna, lei kachonsetnau nave jingin, guhthima kasetna jouseu namu jinge. Guhthima kasetna jouseu kahinkho chomlon, hai khat in apeh jitan, kum 70 bep kahing jiuvin, damthei lheh jongleu kum 80 bang bou kahing ui. Kahin laijun chol le nangin kaumun, hinkho lhinglou jin kabei pai tauve. Nalunghan khoh jeh hi a toh ija, nalungsat nin itobang kichatna ahin lhuh ding konem, kachih theina diuvin kahinkho chom jiu nahin, kachih theina diuvin kahinkho chom jiu nahin. Pathen atheng loupi tah kisim doh a konin Pathen chang cheh ute. Kichai mu uvin ahi. Kholthohna ti dam ahilouleh amaho geldoh jing, geldohna ding. Ama 2022 kum sunga eiliamsan ho, amin ho kasimdoh tin, houbung mite bonchauvin khatvei hung ding tin Pathen jana in. Keiman hin simdoh ing katin, hijou tengle minute 1 silent observe la hi amaho geldohna a. Tua hi 2022 kum aman bang a hi amaho na mang ahitan. Hijeh a gel diu, insung mi ho, ngaitah tah ho, nu pa te ho. Hin simlhang kate, mi get ihiuve, eiho houbung sunga hi. Kum sunga mol eiliamsan ho. Khatna, Liamsa Lhunkholam Singson ahin. Anina, Liamsa Seikhohao Thangneo. Athumna, Liamsa Vungpao Jasan. Alina, Liamsa Lhingjanei Limsong. Angana, Liamsa Paominlun Thangneo. Agupna, Liamsa Khonglenthang Ngolhaopa. Asagina, Liamsa Nulun Nemjanei Haolai Hatchepi. Agetna, Liamsa Upa Thangkhongol Doungel Upa. Hi mi get in eihoubung uva ngaitah tah hon tukum 2022 a chu eiliamsan ahi, mol eiliamsan ahin, geldoh jing utin. Amaho geldohna in minute 1 thipchet in ding ute. Taote.